Ya, pantalo fatu le vai on le fia fel so fa malo Yesu Kristo malo le so fu muia malo fo il folau le lo fa mlanga le le tua le sino fa poponga o tato por kalame o le moli o le ava malo le on sai malo fo il nga lue le yaso ya me se fo il fenga ye tutem favor ya bi le tua fa talo fa tu tino Kristo fa talo fa tu wompa anga o tato por kalame i le nei fiafi. Ya, tato wifo matalo, tamafa mnuido lo swafa fa penaona, ta pena wale por kalame le nei fiafi fa tanga lo ngang pa ia fa penaona, tamea o ngā tutonu mawhai o mea feta lai oe, fa mnuia foi oe, fa penaona iei lo wanga le lei so se tasio lo o mai mua fa fonga i le nei po, yalu mali mana la upu fau o le mea whangā wenga e maiso le whalongo so se tasi whailo fina ngalo i le nei po ono le suafo Yesu
Amene, amene. Ia bi ia le tua. Toe whatalofa tu il nea fia whirisua whawa pelpelo tātou lii. Maua fo ili swapoponga mo tātou ili nei pō. O le tātou tusi filfilia e maua mai le tuso e Peru. E Peru lona mata upu e sfuma lua. A o lona foi upu e lua sfuma le lima. E fa mafa ia ia fa so il nea fiafi. E Peru e sfuma le lua. O lona foi upu e lua sfuma le lima. Fai mai le fionga le atua. I o tau ne ililiu ese o tau ia te ia o lo feta lai mai. Awa a whaina le sao i la tau e na liliu ese i le na feta lai le laulangi. E matua le sao lava i tātou pe a liliu ese ia te ia o lo feta lai mai i le langi. Aleluia. O le autua whapenao na fa autu ina il tātou fa soa il nea fiafi. Ne liliu ese o tau i le o lo feta lai. Ne liliu ese o tau i le o lo feta lai. O upula patai o le tusio o e Peru. O le isi o la pata inga tāua i tono le tusio e Peru. Refuse not him that speaketh. O tau ne ililiu ese mai le o lo feta lai. O lo whapenao na ta ua ele e Peru mta upu mua mua. A o lona fai upu e lua. Fai mai a ua feta lai mai ia te i tātou i nei o na aso e ngata ai e ala mai le alo. O le ua tofia e ia e fai mea umalava mona tofi. Na ia fai a foi mea uma e ala ia te ia. O ia na o lo vapenao na au mai e ilfa mafa le tusitala o e Peru. Na tusia le tuso e Peru. O ia na o lo fetalai o Yesu Keriso. O le alo. Le la ta uai. Ia i tātou ono o tātou mautum whapenao na o tātou iloa. O lo fetalai o ia il temil ne i aso e ngatai. Ae o lo whapenao na au mai e le tātou tusi filfilia. I le perum ta upo sfurma le lua. A o lona foi upo e lua suma lima. Pai mai o lo fetalai mai o ia i le langi. Awa o lo i le langi e so Keriso, o lo i le tutau matau o le tama. Ai o lo fetalai i aso e ngata, ai o lo fetalai i te mili nei se ia whapena lava ona au sia matau nuul fina ngalo o lo tama. O le taua le i tātou le nea viafi, ona o lo whapena ona whailoa me le tustala o e Peru ia lea o lo fetalai. I le foi upu muli lava o le mta, upu le sfurma le lua. Pai mai o ia o le atua o le afi e maaia. Our God is a consuming fire. O le la e tātou te iloai. O le isi momolinga mai lea e le upu o le atua lea o lo fetalai. O lo whailoa mai o le afi e maaai o lo mumu. E whapena ona whasino a nga i le ngā luenga whamamaina o lo o ia whaia le ngā luenga o le afi. A o le isi o nei tu e mo miono tātou mai tawina. O le ata o le whamsinonga. Judgment. Le anga a tofo ina se mea. Pe whamasino ina se tangata. O se mea e whai e le atua. Ina ia i loa le ami o tonu o le atua, ma i lo fo i le angasala o le tangata, e tofo i le afi. Au le fo i le ta ue le fionga le atua, ia i teimi e whapena ai o na tofo i le afi me o malava. E fi maua fai tau mo mua koinito mtau pue tolu. Le aso le whamsinonga. Al whamafa o lo whapena o na
Momoli mai el tustala e Peru ina yo tatou maua le tāua I le matau pues furma le lua lea. Fai mai awane I o tatou li liu ese mai leo lo feta lai mai. Awa lava ne o tatou li liu ese mai leo lo feta lai. Longo winga ele ngata o leo lo feta lai o Yesu. Ai o lo whapena ona whaasanga mai ona fofonga ia I tatou o lo Yesu la fia me o malava ele ise me natia. Nei whapeane manatu o le tangata. Ai longa e iloa me le tua tatou mea I e whai. Ai longa e sila fia le tua tatou mea whai le me lilo. E oi o tatou loto ma manatu o ngā yoinga ma whai unga whai al tangata e le na tia se me I le tua le anga o io le afima mai, o io lo feta lai. A o ia foio lo whapenao na sila mai. Ma whapenao na mo miel tangata o na iloa le atua lea o lo feta lai. Ele me tāua mo mia no tatou mai tawina I le atua lea. O no le atua o lo whapenao na tala noa I tuspaia. E le ise mea na tia mai a te ia. Ai mo mia no tatou iloa. O le atua leo le atua o le lofa lava ia. O le atua e tonu, o le atua e lofa muti vale, o le atua e tumuna wā I le lofa tu noa, o le atua o ia o le li o le file mu, o I tu le leina o le atua e fia whaalongo I tangata. O le atua tali manao, o le atua whaafofonga tatalo, o le atua whaivavenga, o I tu le leina o le atua lea e tele na momo o I tangata e fia whaalongo ma fia ma aia ma mori mawina I lona o langa I le aso. O I se le fia whapena ona I loa le tu le nao le atua. E te manao e wha I loa I a te oe. E le mwhaiana e wa aia le tu le leile nao le atua. Pe a le mua I whapena ona I loa e le atua le tu le anga o le tangata. E ala I ona whamangalo le atua le anga e mafua no lo ia I me ta o le anga sala. E le nofo la le atua. Fia whamangalo. E ala I ona whamangalo le atua. Le anga e mafua wa ia I le mea ua whapena ona mo mia ona whamangalo ina. O le anga sala. E le mwhaila fo iona I loa e tangata o le atua alofa. Pe a le mua I loa e tangata o I o le tangata le iloa. E mo mia le ngā lue ngā la vei. E mo mia le alofa o le atua. Le anga wale alofa ngia o ia e se tangata. Ona whailoa le o le alofa o le atua. E la vei e le tangata. E le mwhaifoi laona I loa e tangata le file mu o le atua. Pe a whapea e le mua I loa e tangata e na te mo mia le file mu watu o tu vale lo na loto wa le mautonu o pole vale. Ona whailoa la ia le o le file mu o le atua e au mai le tangata e sulu watu ia te ia. Maliliu atu ia te ia malafo I onala. E le mwhaifo e tangata e au noa ma se wha moe. Pe a whapea e na te le mua I whapena ona whailoa le ai o sona wha moe se I whailoa mai e le atua le wha moe ola e mo mia le tangata. Te le nao tengi e alua I le tangata mwhapena ona e maisia tono le tino keriso. Tala noa ngai le lofa o le atua, le whamanga longa le atua, le whapale o le atua, le lofa muti vale o le atua, le file mua le atua maisi.
na tura ma whamau whailonga I loa I le tu le leo le atua, ma le matautia o le atua, ma le mawhai o lo I le atua, ma le sili ese o le atua lea. Ai le mawhai ono tātou I loa I tu le leo le atua, ma le I tu lea I whai loa I mo o I tangata. Pea le mua I whapena ona whai loa I tangata la na ngasala I le atua. Pea le mua I whai loa I tangata lo na mana o I le atua. Pea le mua I whai loa I tangata I le atua wa le iso na wha moe moe. Pea le mua I whai loa I tangata wa le maua se file mu I lona loto. Wa toto vale. Wa pole vale. Le mawhaiona I loa I tangata ia na tua ia o le atua. Pea le mua I whapena ona wha mawalalo lona loto mwhapena ona li liu I le atua. Sei fola sia mai e le atua lona I tu le leilea e nā tia mai I tangata. Aleluia. Lele le iona tāua le mta upu le sfulma lua mal foi upu le lua sfulma le lima. Leanga olo iai le lapta inga olo au mai ei o le wha mamafa foi olo whapena ona au mai. Olo whai loa mai ai. Le tu e mafuli ai tangata I tele ona whai unga e whai. Pe a whalongo ua whetalai le atua. Ona visili lea. O le alme la iona li liu esel tangata pe a whetalai mai le atua. E mafuona li liu esel tangata pe a whetalai mai le atua wa whai loa la nanga sala. E le fia whalongo I tangata o ia o le tangata anga sala. E mafuona li liu esel tangata le anga ua ia I loa ua tau mai e le atua la na se. E le mawhaiona li liu esel tangata pe a le mua I whalongo I le whetalai o le atua e tau mai. E le eiso na wha moe moe. E le nofo li liu esel tangata pe a le mua I whalongo atu. Ua tau mai e le atua lona mata pepea. E le nofo tangata li liu ese mai leo lo whetalai. Pe a le mua I whalongo mai ai loa. Mai leo lo whetalai. O lo whai loa mai e na te mo mia le whaola. Na te mo mia le atua soifua. O I tūna e mo mia no tato sauni e talia. Ona o le tala noa tu spa ia il tangata e malama le ia le atua. Le angana whai e le atua le tangata e ua pa u tangata o no le angasala. Ma le o ilo na mamalu. Ona lai le na o tangata wa afia I le angasala. Wa afia umal vofonga. Matu lau umal vofonga wa afia. Le lai tau mawhai e to tele o lo la unga ma o ina ia le tau mawhai e la vea I le vofonga. Tau mawhai e la vea I la langi. The globe. Tau mawhai e la vea I le manga. The environment, from the effects of global warming. Po le isi whaupunga le wasuia I le unga tupulanga le nei. Climate change. Le na tia le tu le o lo whapena o na tau mawhai e tangata e la vea I sio manga la vea I le fuafuanga. Manino ia suenga scientisti pe au maia le tu la fono le alona lua le thermodynamics e va pena ona fa maonia ai o fa maonia e scientisti ala tu suenga I me umal fofoanga le nei o lo anga il fa le tonu o lo anga I le fanonga e le mfaiona la ve inestata a faila o fa mautul tu la fono le ama fa maonia ai o lea o I tutono universite ma tono al poto salalau. Le tula fono lea ua wha maonia e scientist. Lalma ua te mwhaiel to tele fo yo. O isi scientist e wha leo ngaina. O le fete na iei leo I lantou I mata upu ia. Ai o lo uti aia lea ua onga I tutono universite ma al poto salalau. Ma fua isa.
lenga wo la to te ena le meo lo au mai le upole tua ai wo manino le upole tua o lo nga i mea umai ile leanga ma le matua leanga lava ma le whawhanonga mena e raiona manino le upole tua a le toi whafoua la e le tua meia e le toi o se lele a o lona whamanianga tele tatou wai o tatou tino au ngavale vai pe mfaina e lawe ina lo tino yaso taitasi pe ai vaso solo a yaso fo uma o leolanga e ya me te vai atu o te ulu ese tulo e ya me te vai atu alu ese maoe we le to e whenua i maoe o ese ala to pe fo ya lo ulu e selua i le aso ma le aso e to ulu a ai we te tai le anga wa fianga i o le anga sala ai mo mia no tatou talia ina nai lolo tatou te e na ina o le memoni a vai wo fa maonia e saintisi poto salau ua fa maonia tele e na le upole atua le anga i le fouta no le upole atua e fou i saintisi mai lantou ia mea ia le anga o le fato a matan susue ai o le tangata e na te va ai le tusi lea wau ngā tūpula ngā tusi lea. It is a textbook that is up to date. E matua ma ati lo na umainga. O ngai mo mieno tanto ele se fiolo le olanga nei. Ele au yeita no le upole tua. A la yona le lo e tangata le ngai la to tele feitaua mo la to le suina. Ona mala mai la ia le au le la ta ua ile. Tusi leo e peula le alu tele le tau o le tele o mea. Leo lo o mai e wha mawhai i o le polo inga po le lapata inga. I so se tangata e na te whalongo i lona wheta lai. Le anga wa tumul tuspa ia lea i le i tau tinonga i le wheta lai o le atua mai lava i le whamavautua nai. E o mai le me tau le taimi le nei. Se i o ai le whamavaulu manai. O lo moli mau el tusi o kenese tau tusi o valinga. O le atua o lo fetalai. Hallelujah. O le le tau ai tanto. E le upu na fa mafa mai ngā i le ngangana tusi el tusi pa ia. O le upu lea o lo mai le phrase fa Peritania. Refuse not. O le upu refuse. Parai te o mai. O le upul na le fa penao na o mai. Ai fai mai lo na fa winga ina. E fa sino anga i se mea e fa penao na solo muli ese. Ua fully tua mai. O se mea ua fa penao na decline something or someone that is declined from its original position. Something that is shunned. Or avoiding something, or making an excuse, or an entreat, or refusing something, o se tau whapulangal na i Whaperitania ma le Whasamoa. O le upu le whaonga mai, ai tutusa le leilo na winga ma le upu le whaonga fo i oile. Le Luka lo na mta upu e se fulu ma le wha. Aolona foi upo e se fulu ma le valu. Ma le foi upo e se fulu ma le iwa. Luka e se fulu ma le wha. Foi upo e se fulu valu ma le foi upo e se fulu ma le iwa mai. Ona la tau fe alo fai ailea. Ua tasi le loto. Ua fai mai le tasi a teia. Ua o fa tau le whanua. E ta tau ona o waluatu e mata matai. Se e fa pea. Ia tuu mai ante. Ua fai mai foi le tasi. Ua o fa tau po via lima. Ni tailua. O te alu e fa tai tai ai. Se e fa pea. Ia tuu mai ante. Ua vai ia ile mele tupu i ile. Le whaonga ina mai Yesu le upualea. O Yesu lo fetalai i Luka Sfulmarfa. O le atua foi o ia foi le o lo fetalai mai le
e peru le sful malilua le mo miono tato mate tuina mo tato tangiaina lona feta lai mai e wane o tato li liu e se mai ai o le wata ua Yesu le stanga tavtoa uman fa tau fasfanua fai mai se tu mai au sa walu e fa penaona a sia le fanua le ai fai mai foi na yel tanga tan fa tau na povi ua vai atu vo ya Yesu o tangata moni ameia ele on fata oto meia o tangata na fa penaona tala noa ma Yesu a o leo ua vai atu se yalu e fa tai povi ua vai momole tangata e fata wina al fanua ai na tele yasia al fanua e na tele solsolia al fanua e na tele vai al fanua ma me uma e fasino al fanua ma pepo al fanua ai wa i fata al fanua mo to a felo al faia ma tangata wa uma na ia fata wa mai povi ai na tele yalu e fata tai ma mata pe ma wolulunga la po apa e ma lolosi pe ma mai povi pe la noa foi povi pe ni povi poa po ni povi ta noa po ni povi a au le vai mai se ia lo eta wasi povi ma fa te tai ma fa pe naona fe alo fai au le ata o lo fa pe naona fai lo mai o le liu e se na mai a te ia o lo fe talai lo ngo winga e mo miono tanto iloi so stangata e fe alo fai le te me fe talai e le tua ua alo fanga na fai unga, ua alo na mata, ua fulitua ile antua, ua liliu ese oia. Oia na o tangata fe alo fai. Oia le na ua liliu ese. Oia le na ua iei loa mamala malama ile me wafeta la iei le alo. Ua iloa ua tuia lo na loto. Ua iloa ua tautino e Yesu le mea moni ua whapenaona a whatia i tangata ona le liu le ia te ia. A e fulitua ua li liu ese po ua whaitonga fiti foi. Awe te whaitonga fiti te me whetala i eile antua ia te oi. Awe te li liu ese mai le whetalai o le atua i lo mana onga le nā ua whailoa e le atua. E alai whailoa e le atua la wanga sala. E alai ona whailoa e le atua lo mo mio al whaola. E alai ona whailoa e le atua lo mo mio al file mu. E alai ona whailoa e le atua lo mo mio al whamoe moe ma le manu malo. Le anga o lo mana onga tonu ale nā o na te whelua i moe. Ele olo alula I ma o ma e felo wa I atu ya pai ma la fai a mea e maua iso ma pusanga ele o maua ai ona wa e fet wa e fa longo I le fetalai o le atua e me te le liu wa I loa ya te le na ua fetalai atu le atua ya te e ma fai loa lo fa le tonu fai loa lo mana onga fai loa male lave inga e fai e le atua mo oe. Fia ni mewe e tau ma fai e lave a ia e te le mfai ona e lave ina oe. E le mfai e le tangata ona faola e le tangata e le mfai e le tangata ona lave a e le tangata. E le mfai. Mena e le ona sa o ia le au mainga e le mata upuanea pa e toe so soi fo la I tua il foi upu e lua sfur ma le lua. Fai mai foi upu e lusu ma lua. A ua o tau I le maunga o siona. Ma le a ai o le atua soi fua o Yerusalema fa le langi. Ma a ngelu e mano mano I le vata singa fia fia. Ma le fa potpotonga o le aulu matua e tu sia I le langi. Ma le atua o le whamasino au. Ma nganga o e wami o tonu, ua wha ato toina. Lua sumalwha, ma Yesu le puluvanga o le whengainga fau, ma le toto e sausawai, o lo tautala mai me sili o na lelei, I lo le toto a ben.
o e vai le fe mai le upo le tua a fai we fa longo I lona fetalai ma fua isha le anga wa manatu mai le tua ya te oe o le tali le na o lo manaonga o lo e tau mawhai e whatumu I mea o le tino nei ma fia fianga o le lalo langi nei ma le mea e le au iai le malose o le tangata e le au iai le malose o le tupe e le au iai ia le malosi anga o suafa fal tangata ma le mamalu fal tangata e taua al mamalu fal tangata I le vano nofo ai matangata e saulo I le val tangata ma le tua na pa u le e le au I le tulanga dhamak ua fatulanga I le tua paule me au inga le mi otonu le tua e mo miana le mi otonu e fa penao na tu le ia tangata I le mawalunga le naolo ia I mamalu o le tua o le ala fua le tua ina ia maua le fesota inga tangata ma le tua le anga e leo se tangata le tua e pepelo ai a o le le ta ua ia tato o le ua fa penao na ta ua ia le fetalai o le tua ua fia ni upu e falongo ai mani launga mani a onga fetalai o le fionga le tua le tuspaia o pespesenga e te falongo I le upu le tua o le voto e fetalai e mo miona lave ina oe mai ate oe e mo miona lave ina oe mai tangata mo miona lave ina oe mai le mata ufal tangata mo miona lave ina oe mai le tia polo mana au mo miona lave ina oe mai le toa sa o le tua o lo anga I mai le ta ua ia le mata upu le sfuma lua le anga o le ta ua il foi upo sfuma le valu pe ai fa penao na toe soso atu ana I tua il foi upo sfuma le valu a wawo to le o mai le me mafai ona pai ai wa vai ai le ta uol foi upulna ele pe o Israel I au va mongo Sinai na ai le ala fua na tosi ele atua na fatulanga ele atua ina wapolo ai mose fai le ala fua I le vai no nofo matutu o tangata malmonga e tapu tangata ona sopoloa ile le ala fua lea e o ai se meola a fai e tu vai el tangata o le a fasiotia a o fa pena foi ona tu vai ai se meola se tu lo o le a tau ona fao o iai ia le fasi ina ia mate yo ia God was very serious when he dealt with the people of Israel and the mixed multitude at the mountain of Sinai in the book of Exodus. Aulele umaye I na watato toe faitaua lenga le utoe umaye tustala. Fai mai awawo to le o mai le mea e mafai o na pai ai. O le mongo Sinai e le mfaina e pai ai. Ai umaile umainga e le tustala o e peru o le mongo siona e mfaina e pai ai. Te va uma pela suma le fa mai ma le afi mumu ma le ao liuli ma le pongsa ma le fa ma le talili o le pu ma le siufonga wa fetalai mai awa sa fetalai fo ile tua ina no o ese mai Israelu ile mongo Sinai sa ai o yatu e na falongo yai awal to e fa popo yai seupu awan na le la bantia I la tou I le mea na polo ina a fai foi o se manu e pai atu I le maunga e fetongia I maa na whapea foi o na matautio le mea na iloa ma fai mai ia I e mose o te fefe lava ma o ngā tete le vaie o le tawala le mo miono tatou matai tuina ina wa au mai el tustala o e peru le fatu sanga e comparison
between Mount Zion and Mount Sinai. I tua il whenga inga tuai. Le maunga o lo whapenaun ta ua ile wifo i o le tulafongo. Ia Mose ma le nuu o le antua, maunga o Sinai. Na waaia le auli, na waaia whaititili, na whalongo iai la tau ma le emo le wila. Ai na whetalai fo i le antua. Ai na iai le tutunga, a walawa ne sopo se tangata i le alafua na tosi e le antua. Ele I mawhai ai e tangata o na pa I le maunga. E o ai le o lo whetalai e le mawhai o na pa iai. Ai na whatanga na o Mose. Le tioa whaamu ia I tātou I le lapata inga le wau mai I whaamu ia o le maunga o Siona. O le maunga tātou tiutilo iai. O le maunga o le lofa tunoa o le atua. A o le maunga fo I o Siona o lo ilo aile lofa tunoa o le atua o lo whetalai mai ai le atua mai le alo. O lo ta ua ai ia whaamanianga e whapenao no tātou maua o whaamanianga o le langi. O lo ta ua I nā fo yupu e lua wha solo I voi le lua suma le tolu. O whaamanianga I e te maua I le maunga o Siona. O le whaamanianga o le langi fo yupuna e lua suma le lua. Vai o le aipa ia o le atua soifua o Yerusalema wha le langi. Haleluia. Wa vai I le isi whaamanianga ne tau maina. O le mea o lo iai a ngelu o lo mano mano o lo fia I la tau o feo iai langi. Ai o lo feo I la tau mai le langi I le lalo langi. Ona o tangata o le atua ma le finangalo o le atua. Ina ia whatau nuu ia I la tau sau malesi wau poponga o whamanianga e te maua I le maunga o Siona o le Yerusalema wha le langi. O lo ta ua whamai o lo iai mal wha potonga o le aulu matua ua tu sia I le langi. O tangata o le antua ua mua atu ia I tātou o lo I le langi whatasi ma le antua ua tu sia o la tau ingoa I le langi. E leo ta ua I o I le maunga o Sinai le mea po le maunga o Horepa le isio na ingoa ngai whenga inga tuai. Au le foi le ta ua I foi I le isi whamnianga. Ma le atua o le whamasino ao. Wai ai me tātou te maua I lungo le maunga lea o Siona. O lo whetalai mai ai le alo. E whailoa mai le atua o I o le whamasino ao longo winga. E I whamasino I lalo mai o le whamasino ao lea. Le tātou te wa ai e le lalo langi nei. O lo iai le whamasino ma le whamasino ngā le malo Samoa. E whamasino ai tangata o lato solia tu la fono. E lalo mai o le whamasino ao lea. A soli la tangata tu la fono wha le malo o whatatia le malo. Ma o lato le whamalia ina tu la fono. O le a o lato whapenao na ngai I le nofo tu mau. O lo I tanu malala. Po vai ata. Po whalpui pui. Ina ia whaamalia ina ia ingo le tula fono. Whal malo. Au le foi le tātou te iloa ia I le sauwha inga matai tu tono ainga. Il pa o ainga. Le foi le olo ia ia whai unga po whamesinonga e whai e sao ainga ma matai o ainga maulu ainga. I se tangata e na te solia tula fono e whatati tia I tu tono le sauwha inga o pa o ainga. E o whai tono o I tu malo nuu malal whanga I le whaiva li im whaipule. E whai taiala matula fono whatati tia I lantou. E aona muli ta ia e tangata o le nuu matutonu I tu malo. A solia foi. O le aiai vasala I lunga ia I lantou. E aona o lantou whaamalia ina tu unga o le tula fono. Au le a fia tele I tangata pe a whapea ina te solia. O whamasinonga ia I lalo mai o le whamasino au. Po o tangata e ta ua o whamasino I le lalo langi le nei.
ilalo o le whamasino ao le tala noa le upua le atua. Ai, mo mia no tanto iloa, e le teimi. Ai se i o whaitala lai titi atua i voi le. E teimi le whamaoni, e whamasino le whamasino, whamalo. E teimi le whamaoni, e whamasino i tutono ainga. E teimi le whamaoni, e le whamasino ali mwhaipule i tono nu malalwhanga mai tumalo. E te loa, te mana e tau ia te o el tala via fia. O lo ia il whamasino ami o tonu. O le whamasino au e tonu ana whaiunga. E le whapenaona whaitu au whainga an whamasinonga. Leanga o ia o le whamasino tonu. E whapenaona pule au o ia. E te loa. E mawhaione e alo whanga ma lavea ina oe. E whamasino i le lalolangi le nei na i e sao ai. Ua tō tele au wa sao mai ai. A le sao le whainga le whamasino ngai le whamasino le malo. O na whasao loto le o tangata na sala, na tonula na sala. E le iloa e tangata. A la iloa e whamasino. Ma tangata o lo afia. A ai le na te sila fia ina meuma. Whamasino awa. Yo ai tononu. Yo ai tono i tumalo. Ai te iloa. O le whasa o loto tangata i le lalolangi le nei. I le vaai whal tangata. I le manatu whal tangata. I le iloa whal tangata. I le vano nofo ai o tangata. Ai te iloa. E ile aso i to e whamasino i to ina na i lumo le whamasino awao. E il teme to e whamasino i lo matua na ua e whasa o to ina. E il teme to e tu i tau le alna po le talavou, po le tamaititi, po e lava. I le whamasino awao. Lumo le no whali i whamasino. Por tangata o le kalesia, por tangata i fafo mai ma le kalesia i Yesu Keriso. O la voi aile sino fua whamasino lo vatali mai mo i lato. E ta uo le no whali sina sino o Keriso. O le la ta ua i tatou. O no tatou whapena ona. Mo miono tatou whata waina le siufufonga o leo lo fetalai. Leanga o lo fetalai mo le leo o il teimile nei temporarily i le vano nofo ai wha tangata i la langi nei ai e iai foi lona tāua o lo fusia ai tāua ma wha mautu ai tāua mo le wha vavaulu manai ina ia la vea i mai tāua i le aso la lea o le wha masinonga tele i luma o le wha masino au po o luma o le novali o Keriso. Le teime whenga iai ma le paia o e kalesia le atua. A toa i fo i ma le teime o le novali sina lea o tamai mamoe. O le teime whamasino ai tangata na feola e au noa malealo. Ma i lantou na whapenao no lantou whaasanga tau mai i le kalesia. Po i lantou na o lantou fasi. Ma o lātou fasioti tangata o le atua, o le atau i masui fo i le atua. E o ai ti Apolo mana au, ma i lātou o lo i seoli, ma totonu o le tunga mau, o i i le novali sina e lau ilo lātou ima. Ma i lātou na whape ifo i o lātou loto a o iai le lalolangi, ma feola i lunga le lalolangi, na lawe ina e tangata, e na tonu lo lātou sala, sa uni fo i o le lātou wheiloai, ma le whamasino a o le i luma, o le nofo ali sina. O i lole i unga le whatali mai, le pafi, to i le ngata. O te whawtaila i le atua, leanga o lo maua pelo wa vanoa pe fa pe o le te whalongo mai le leo le atua o lo fetalai. O no se me whinga ruenga. Alanga ele na wa u le fetalai atua i le atua. Ua tele au na le atua o lo fetalai atua i le atua.
Awane I ngata lau whalongo po lau vai ona o le tangata ina te whaleo ina atu le upu le atua. O le tangata na o se mea whainga ruenga. A o le atua o lo tatalongo peo ma se whau e whapenaona whamanatu, whailoa, ma whapenaona au ngani lo loto e whapenaona lo loo mai. Se I la vea I oe le atua whaola lea. Se I la vea I oe le keriso alofa lea. Se I la vea I oe le keriso manu malo lea. Se I la vea I oe le toto keriso. Se I la vea I oe ma toe whatu oe mai leoti. Ma whapenao na toe whatu ma whanonofo whatasi maia I le langi. Hallelujah. Lele ta ua iei tātou. Nei te we alwa I lo fia. Ai ngalo ia te oem finally ua lo fia I whanonoa. Leanga olo e liu mai, polo e furitua, polo whapenao na e whatala le I se ufofonga o le o lo whetalai o le alo lea. Te ilaso na whate ia I whanau a yopu. Ina wataia I lantou el ti Apollo ma feoti ai. Tasi ale aso na feoti ai lantou. Ai whataia ele o whano I lantou. Mena e leone e whaitauna o pauana o neil tusio yopu. I mea na me ese mai a yopu malona inga I le lalolangi nei. E le to e whaluaina e le atua. Me uma I la fumanu au auna o le oa mal tamau ainga na whaluaina e le atua I lunga ia yopu. A lana whanau nga koe au mai e le atua le umela le asa papena. O na bese ti Apollo. Le alfe au ne tau longolongo mai nga. E le o whapenao na whano I la tau e ui una pa I le malosi o ti Apollo I tino nei. Whaleptanga I le tumau. A o I la tau le na. Ua sao whangai le manuia ua tāpena e le atua, e le o mau lo lanto wola. E ui ua whatia tino, e ua whapenao na whatasi atu I le atua. Ona la leptala noa atu le teimili nei, po leptala noa mai whaltu spaia. I le teimili nei olo tato iai, tato te tepa I tua le sa tauro. A o yopu na tilo mai lumo le sa tauro, le leptala noa atu le teimili nei, o veo iai la tau langi. Le atua, o la tona le ta ua I le upo le atua ua tusia foi o la to ngoi langi. Au le ta ua I le na o la to ua whapena foi o na whai mo I tātou I le nei o ngā tupulanga. Le te osa o le upo Yesu I le uso o na oe. Whai le ngā nuenga o le whatala lenga o mai tala mai. Pa mai e le ngata na malo lo mai pula tawaso whatula I pili ai na whalongo hote moni ai mātou. Na peye whapenale o na tau fete tau au ala wali ia. E mai Yesu. A wane o tau mita awa whalolongo te moni. Ia te o tau. Ai mita wa tu si o tau ingoi le lang. Aleluia. La se mea nei te mita. Mita il mea tau na mita. Ale ve mai Yesu mita pe atu sielo ngoi langi. E ve mai Paulo mita il santauro. Haleluia. Olele ta ua ye tato. O le foi e whapenao na iai leisi. O le whanau wa tabita. Pe atau wha specific. O le tamo amanono. Le angasa yeila na me le anga na whai lona tua fine. Tu sa tamae se ese tina. Tamara. Na il te min whapenao na la matia ilo na olae. El tua ngane ole. O le teine lea tu tusa o la tina o Abisaloma. Ai whai maila ia lea ua whai fia. Ma whapenao na balaulia atali o tabita Abisaloma. Whai fia. Na mata fia la me no iai. Liu al whanono. Na fia i foi la manono. E le loa manono. O lona toe fia na o ti ai la ia lea.
I le polo inga ma le fau leanga o Abisaloma ia tau I masui a te ia le mea na ia whaia I lon tō fine. Aisia, leanga I le mwhaina fo ia e tābita le mea ina wolongo tala tābita I whawhita uli. E le whaia e tābita se mea I whawhita uli le van nofo aio o Tamara Abisaloma mamanono. Le alon men tupu, saulolo na talile o Abisaloma. Failo man fai unga na o tie le sio no so. A le onga taua. So stemi e te ilo e sfa vitau li e fa penao na mo mione e fai e se fainga. E la bea e ilo fanau. Fai mo le nofo le lei o la fanau e au e te tuua I o la tau lima e fai e la tau fai unga. Le anga e muli ane ona mau le o le ola o le tangata. Le anga la tau te le iloa le mea o la tau faia. Aolea, pātai, I le atua. Sa iei foi le istangata sa whapenao na fia I le tasi po. Fai foi lato fia le inunga ava, ta whaonga, wa si o lato leo, wa masa saipu na o lato sisiva, pele sara, mai lato I tono le whainga maloa, papelenia, il tusio Danielu. Whapupul tala, Danielu e lima. Ina ufa penao na fate ia I la tau wa aia le a ao le tua wa tusi mea I lungo le pui o le fale. Mene te kele. Uperesa. Upuna o lo tusia. O lo au mai e tono ina. Ina wa fali liu e le wauna le tua. Wa faita ulia lo malo. Wa fai wina. Ua fuatia oe I fua whatautau I loa oe ua mama sangia. Ua vavae ina lo malo. Ua fua ina atu ya metai ma perisia. Fai maile o le upo le tua. O le po ale na oti ai a persara. Al fao a voi na al malo. Ma le pule maya papolenia ya metai ma perisia. O le fia na liua I whanonoa. Leanga ua whatala le tangata. Tele taimi na whetalai eile atua. Tele taimi na whapenao na whalongo I lantou I le whetalai o le siufonga o le atua. Whawhena le na tia mai apel sara. Na ia iloa mai le tamaa o lon tamaa. Na iloa mai a Nepukanesa. Maua whalinga mai le atua, whailoa le atua I le o ngā asa. Ai le aia. A le ua o mai lon taimi e le o taliaine o ia. Fia tausanga o whetalai le atua. Au le ua o I toi pō. Ma whailoa e le atua lona taununga. Ua tumula naipu. Fia taimi ua e whalongo ua whetalai e le atua. E o whae a nā palu. Nā palu le isto ina e mau mea I tua I vaitau o tabita. Nā palu a whaunga ina o le vale. Neighbor means fool. E au le leilon tō lua. E a tamai foi. E whale atua foi o ia. Na iei laso. Nā whea I a tabita. Ma whapenao na whailolo na manaonga. Au mai se mamoe po se povi se I whapenao na o lato whaonga ina mana wauna. Ai panga lea na whapenao na le talia le leia I nā palu. Awasa iai le teminanga le leia I tabita. I au auna po leo mamoe a nā palu. A o lato iai le vao. Nanga le leia I tabita mana wauna. Au lela o toi mantua e tabita. Pe mwhainto e tau atu le lei. Ai pangalea o tauia le le fulitua o nā palu ma le te o nā palu mwhapela ntala. O I tabita e tau mai e te au. Na whaile o tala tabita I le aso lea. Waita tabita. Ua tolo ifole le toto tabita wa mata o na bebela. O na whapele o upo tabita.
O le aso le nei o le ai loa e nā palu o i tabita le tautala. O le me le tala no i tabita. Le tala noa le pelu o le awa pena o na whao o ia nā palu le oti. O la na upu nana whai atu e na wau na suru le pelu tato walua ngai o i le aingo le fale o le meo lo iei nā palu. E whai mai na walongo tala le tō lua o nā palu i le upua na whai e nā palu i au auna na ave ia tabita. Na tuli loa mai, ma whapenao na whamaualalo, ma whapenao na watu upu, na toi li liu ai ale loto a tabita. Whapupul tala. Na whai foi fia na palu li pōlea, na o ina alto ina. Ma lamal taeao. Ma whapenao na leiloe na palu o le taeao le na o le aoti ai. O na pa ua ile o ia ma oti ai. Aolo whapenao na whaipea la na fia. Oa mai tantou il nea fiafi. Le lopo whaipea lo fia. Ai olo e tali tuali maina le fetalai mai o le alo. Ma le fetalai atu ia i ante oe i lo manaonga o lo tangata. Le lua urungali o lo whanau o lo wainga. O lo valawina o le mea o whapenao na whatulanga ma vala au matofia i oe le atua. Ina ngalo le atua e la vea i oe. Ai le mawhaina la vea ina oe le atua. Pe ai le mua i loa lo mo mio le atua. Pe ai le mua i loa lauanga sala. Ma le whamsinonga o loa ngai mai. A toa i male ami o tonu le atua. Ma le whasala o lo i le ao le atua i le tangata e te ena le alo. Ma te ena lo na siufonga fetalai li te mil nei. Eme tele li liwa i ante ia manuo fetalai mai o ia o le whaola i te mil nei. Nei e whatuai me whatala le ilo wavanoa. Ai fetalai mai o ia o le whamasino au au. Longo winga wa umalo wavanoa. Wa le iaiso avanoa. Ai le lopo lo toi avanoa le nei. Ale ase meo lo e polonga ma e lesa o lotoi. E alai ona e polonga umi le anga o naita wamo le amo ma mawhana whai mai e su e te le mawhaia le amo na whai mai e mawhatia ai oe e le iso file mau e mau ai le amo le na e ma mawha e mai ai oe e whale tonu ai oe vai ai oe i vale ai oe whai mai e su o mai umai anta o e ti ngā mawhatia mai ai a venga o na batu le o la wamo e mama e mai anta o me mawha. Hallelujah. Le leta ua i tanto. Le anga e o mai pol nei o lo fetalai lava o ia. Lo wavanoa nei aluloa. A o fetalai o ia o le whaola. O lo fetalai mai le langi. O lo fetalai mai le mangosiona. O lo fetalai mai le nofali o le lofa tunoa. Le leta ua i tanto. Le anga o le fo e toi whapena ona ka ua mai le isi mea ta ua o whamanianga o loa whei mai le fetalai ma lunga i le maunga le whai upa lusi ma le whawha mai ma Yesu le puruvanga o le whea ngainga fo ma le toto e sausa wai wha mai o le toto e sili atu na ilo le toto a pelu e me tele li liwa i ante ia o lo fetalai le pole me wa umal whasoa wa umal whamanatu uma foi faleo ai o lo fetalai pe o ia pauleo le wala em fai ona la ve ina i o le toto le tamai mamoi te fiu e tau fa malingi lo toto e tau il toto il toto te fiu e tau fa malingi il toto ina ia manatu mai tangata i lo toto malingi e le fatu salia vo il toto a pelu le anga o toto na alanga mai lelele o le toto lo alanga mai le amiotonu o le toto lo alanga mai tau i masui. Meanga o lo alanga mai mal toto a pelu. Le lopo lo alanga lo toto i le tau i masui atu i tangata na anga leanga mai ante oe. Tai peo a pelu ono lo nauso. Ai teilo. Toi mauan file mupe ai li liu li si fonga vetalai lea o le alo fai mai o lo na toto lea. Toto e mwhai ona wha maanga lo ina ili tangata. E o ili tangata nai te ti ngai. E
yo al tangata na te fia tawi masui ai vai mai le tua ta tia me te au tawi masui au total me te momia la bea e oe ta wa mi tonu ai oe mawai e oe le fa manga longa mawai e oe le lenga mawai oe le ola mawai e oe le fa mo e moe o fa manianga o le maunga o siona maunga o le lofa tunoa o ia le nao ke riso fa mai o ia o le purvanga longa winga e fa e loa mai ai o lo te talo mai o ia mo e le ngata e fetalai mai e fa e loa mai a te oe te mo mia o ia ai fai mai o lo te talo o ia e lon tama te talo fa leo e lon tama ai fetalai mai a te oe se ia li liwa tu ia te ia Haleluia vai me lua le fai e Yesu moe te talo i lon tama mo oe to e fetalai mai a te oe la vea i oe i lona toto Haleluia Whamanuia le tua le nei po ave ma oe le upu le tua. Tamava tai mo la upu whamanuia i so se tasi wa penaona sauni e talia la upu mawhai. Talo iai lau whamangalonga, iai lau lelei, iai lau whamanianga i lunga iai la tau. Iai fo i lau filemu, la vea im whaola lau whamalolonga. O whalava ua malolo ai tangata. Whamanuia oe ia Samoa mai lava i seo pito matua, o i seo pito iti. Whamanuia tino keriso. Whamanuia Israelu, whaola, whampula, mai ailo file mu ia Jerusalem. Ono suafo Yesu. Amen. Anga leile antua i whainga malolonga le fiafi. Mesol ta pena tuai foi mo le asao mo mua tae au. Tato toi whailoa il nava yaso i le lofam le anga leo le atua. Ono Yesu. Amen. Amen.